Корейх дуьхьал яьлла 24 шо долу нохчийн жима зуда яйна Москвахь шен 3, 5 шераш долчу шина бераца цхьаьна. Шен бераш кхобуш деца а, ненаца а Москвахь ехаш хилла иза. Масех де хьалха иза еха кхо стаг веана хилла церан цӀа, амма кхара жоп ца делла хилла царна. Иза йига гӀертачу кӀанта а, цуьнан накъосташа а телефонаш етташ юкъаерзийна хилла иза. Зорбанашкахь ши верси ю йийцаре еш: я лачкъийна иза, я шен лаамехь цӀера яьлла. Нохчийчоьнан куьйгалхочун пресс-секретаро Каримов Ӏелвис комментари йитина хӀоьттинчу ситуацих. Иза маре йига гӀиртина нах бехке хилча, цара хаам бийр бара дега а, нене а, шаьш иза дӀайигина аьлла. Нагахь цара къайлахьохь, боккха сингаттам бо-кх цара шайна аьлла. Шемахь йолу шен 33 шо долу йоӀ, цуьнан бераш кӀелхьардахар дехна Ялтерачу яхархочо Нохчийчоьнан урхалхочуьнга Кадыров Рамзане. Бакъонаш ларъярхочуьнга Саратова Хедига кехат даийтина хилла йоӀ-нанас. Цо дийцарехь, кхуьнан йоӀ Шматова Екатерина корта лазийна ю Шемахь Багхуз гӀалара даишхойх едда шен берашца алхолла куьпа дехьа йолчу заманчохь. Иза кхетам чуьра яьллачу хенахь тӀепаза дайна цуьнан кхо бер. ЙоӀ-нана тешна ю нохчийн куьйгалхочуьнгара шена гӀо хир ду аьлла. Туристаш тӀеозу Ӏалашонца керла тӀеман тур вовшахтоьхна Нохчийчохь. Туризман министраллан хетарехь, регионе лелачу туристашна интересе хир ю и проект. ТӀеман туристийн тураш дӀаяхьа Ӏаламат таронаш ю Нохчийчохь, хӀунда аьлча дуьненахь шех терниг кхин а йоцуш, дуьненан юкъара спецназ университет кхузахь хиларна, аьлла туризман министро Байтазиев Муслима. Керла туризман кеп йовза луучарна леррина кхо вариант ю кечйина. Спецназ университетера дӀайолор ю тур, цигахь таро хир ю кеп-кепара герзаш детта а, керла чаборз багге хахка а, аэротренажерах бӀаьрг тоха а. Экскурсин шолгӀа де туристийн лааме хьаьжжина хир ду я Къоьзан ӀамцӀехь, я Устрада-ГӀалин чӀожехь, я Соьлжа-ГӀалахула экскурси еш. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.